سلام دوستان، توی این مجموعه ویدیو میخوام یکی از مهمترین کتاب هایی که شما برای آمادگی آزمون آیلتس و توفل نیاز دارید رو با همدیگه مرور بکنیم و لغاتش رو یاد بگیریم. اسمش هست 400 must words for the TOEFL. اسمش هست برای تافل، اما واقعیت اینه که لغاتش با آیلتس هم مشترکه. میتونید تطبیق بدید با کتاب هایی مثل essential words for the IELTS یا مثلا کتاب vocabulary for IELTS. بنابراین برای هر دو تا آزمون قابل استفاده هستش. 400 تا لغت داره توش، 40 تا یونیت، هر یونیتش 10 تا لغته. اما من سعی خواهم کرد در کنار لغات اصلی کتاب یه سری لغات دیگه هم به شما آموزش بدم. ریشه هاشون رو گاهی وقتا بررسی خواهیم کرد، سینونیم انتونیم هاشون رو بررسی خواهیم کرد و تمریناتش رو انجام خواهیم داد. بنابراین من حدس میزنم که یه چیزی هولوش 700 800 تا لغت توی مجموعه ویدیو با هم دیگه یاد بگیریم. لطفاً سابسکرایب بکنید و لایک بکنید اگر براتون مفید بود و نوتیفیکیشن رو این گوشه بزنید، زنگوله رو، تا درس جدید که در واقع آپلود شد شما در واقع آگاه بشید، نوتیفای بشید ازش. بریم و درس 1 رو با هم دیگه شروع بکنیم. Lesson 1. Food crops. محصولات غذایی. Food crops. Number 1. Abandon. Abandon. Abandon means to give up, to stop, to leave. ترک کردن، بیخیال شدن. Example 1. To save their lives, the sailors had to abandon the sinking ship. To save their lives, the sailors had to abandon the sinking ship. To save their lives یعنی برای نجات جونشون. The sailors یعنی ملوانها، had to abandon مجبور شدند که abandon بکنند، ترک بکنند the sinking ship. Sinking ship یعنی کشتی در حال غرق شدن. یادمون باشه که sink برای اشیا استفاده میشه، غرق شدن، در حالی که drown برای انسان‌ها استفاده میشه، باز به معنی غرق شدن. پس شد to save their lives, the sailors had to abandon the sinking ship. Example 2. There are two possible explanations as to why this idea was abandoned. There are two possible explanations. دو تا توضیح ممکن وجود داره. As to why یه اصطلاح خیلی قشنگه. As to why یعنی در رابطه با اینکه چرا. As to why this idea was abandoned. دو تا توضیح ممکن وجود داره در رابطه با اینکه چرا این ایده کنار گذاشته شد. Number 2. Adversely. Adversely. Adversely means negatively. For example, excessive rainfall in early spring can adversely affect the planting of crops. Excessive rainfall, بارش بیش از حد. Excessive means extra, too much. Excessive rainfall early in the spring, در اوایل بهار, can adversely affect, به طور منفی میتونه تأثیر بذاره بر روی planting of crops, کاشت محصولات. Adversely affect. اینو میشه به صورت یک collocation هم در نظر گرفت. Adverse effect یا adversely affect. Example 2. These measures adversely affected the welfare programs of the country. These measures adversely affected the welfare programs of the country. These measures. اینجا لغت measure به معنی اندازه‌گیری کردن نیستش، به معنی اقدامات هستش. این اقدامات these measures adversely affected تأثیر منفی گذاشت. دی welfare یعنی رفاهی. welfare programs یعنی برنامه‌های رفاهی این کشور رو. These measures adversely affected the welfare programs of the country. خب اینجا دو تا لغت دیگه هم بگم که به adverse مربوط هستش. یکیش هستش adversity که noun فرم در واقع adversely هستش. adversely قید هستش، adverse adjective هستش
و adversity noun هستش به معنی بدبختی که اپوزیتش هم میشه prosperity یعنی رفاه، خوشبختی. پس چی شد؟ adversity prosperity. پس adverse یعنی منفی، adversely به طور منفی، adversity یعنی بدبختی. لغت دیگه ای هم که میخوام اینجا شما یاد بگیرید هستش adversary به معنی دشمن هستش، enemy. حالا خیلی زیاد ربطی به لغت adverse نداره و نباید با هم دیگه کنفیوزش بکنید. Number 3 aggregate means total, cumulative. When you combine everything together, when you sum up all the numbers, aggregate, total. Example 1. It is impossible to judge last year's performance without knowing the aggregate sales number. It is impossible, غیر ممکنه, to judge last year's performance, قضاوت کردن در رابطه با عملکرد سال پیش, without knowing, بدون دانستن aggregate sales numbers, اعداد فروش تجمعی. Example 2. The results are roughly the same using either individual or aggregated data for each country. میگه نتایج به طور سرانگشتی یکسان هستند، چه بخوایم به صورت تکی چه به صورت تجمعی در واقع داده های هر کشور رو بررسی بکنیم. خب اینجا یه نکته‌ای بهتون بگم. یه لغت دیگه هم ما داریم aggravate. aggravate به معنی بدتر کردن یا عصبانی کردن هستش. پس aggregate اگر هم دقت کرده باشید من aggregate رو دو جور تلفظ کردم. یکیش هست aggregate، یکیش هست aggregate. خب این دوتا چه فرقی با هم دیگه دارن؟ اکثر اوقات لغات که آخرشون AT هستش یه دونه adjective form دارن که ما تلفظ میکنیم it aggregate moderate و یا حالت verb form دارن که اون موقع میشه aggregate تلفظ میشه aggregate moderate. پس چی شد؟ پس اونایی که آخرشون it میذاریم adjective در واقع هستند، اونایی که آخرشون it تلفظ میکنیم verb هستند. Number 4 cultivate means to grow plants and crops on a farm on land. Example 1. With the development of cultivation, hunters and gatherers were able to settle in one place. With the development of cultivation, با توسعه کشاورزی، hunters and gatherers، شکارچیان و جمع کنندگان. hunter gatherer ها یه سری انسان بودن قبل از انسانی که کشاورزی در واقع یاد بگیره. اینجوری بود که یا شکار میکردن یا میرفتن در واقع از جنگل محصولات رو جمع میکردن میآوردن. hunters and gatherers یا یه جا میگیم hunter gatherers. hunters and gatherers were able to settle in one place. settle یعنی ساکن شدن، سکنا گزیدن. Example 2. The prosperity of the area was largely dependent on the cultivation of the arid land. The prosperity of the area یعنی رفاه اون منطقه، اون ناحیه. prosperity توی لغت قبلی گفتیم مخالف adversity هست. adversity بدبختی، prosperity رفاه و خوشبختی. The prosperity of the area was largely dependent on. این رو به صورت یک collocation میتونید حفظ بکنید. یعنی به شدت وابسته بود به. was largely dependent on the cultivation of the arid land. کاشت سرزمین‌های بایر. arid land سرزمین‌های خشک و بایر. در کنار لغت cultivate من دوست دارم شما لغت culminate رو هم یاد بگیرید. culminate یعنی به اوج رسیدن، نتیجه دادن. culminate معمولا با حرف اضافی in استفاده میشه. culminate in something. For example, their many years of research has finally culminated in
finding a cure for the disease. یعنی سالها تحقیقشون بالاخره نتیجه داده و اونا درمان این بیماری رو پیدا کردند. Number 5. Fertilize. Fertilize. Fertilize means to help land to grow crops better by adding, for example, fertilizer, by adding nitrogen, by adding compost. Fertilize, بارور کردن، کود دادن. Example 1. Tomatoes grow well here because farmers fertilize their soil with nitrogen. Tomatoes grow well here. گوجه فرنگی اینجا خوب رشد میکنه چون farmers fertilize کشاورزان کوددهی میکنند fertilize میکنند their soil خاک رو with nitrogen با نیتروژن. Number 6. Intensify. Intensify means to make something stronger, harder, improve something. تشدید کردن، بهبود بخشیدن. Example 1. Jacob's long absence from Rose intensified his certainty that he should marry her. دوری بلند مدت جیکاب از روز تشدید کرد اطمینان اون رو که باید با اون خانم ازدواج بکنه. Example 2. The storm's winds began to intensify, causing trees to sway violently and rain to pour down in torrents. The storm's winds began to intensify, یعنی بادهای طوفان تشدید شدند. Causing trees to sway یعنی از یه طرف به یه طرف دیگه بردن. Causing trees to sway violently and rain to pour down یعنی باریدن. To pour down in torrents. Torrent یعنی large amount یعنی باران بسیار شدید. Torrential rain. پس چی شد؟ بادهای طوفان تشدید پیدا کرد، درخت‌ها تکون می‌خوردن اینور اونور و باران هم به شدت میبارید. Number 7. Irrigation. Irrigation means giving water to crops, to trees. Irrigation, آبیاری کردن. Example 1. In dry areas of the country, you can see ditches all over the farms to irrigate the land. In dry areas of the country, در مناطق خشک کشور, you can see ditches. Ditch یعنی خندق، یعنی آبراه. آبراه‌های زیادی می‌بینید برای آبیاری مزارع. Example 2. After weeks of drought, the agriculture community mobilized to irrigate the parched land, reviving the wilted crops and bringing back hope to the farmers. یعنی بعد از هفته ها خشکسالی drought خیلی لغت مهمیه. خشکسالی drought یعنی بارش و باران و برف اتفاق نمیفته. یه لغت نزدیکش هم داریم famine به معنی قحطی هستش. میگه بعد هفته ها خشکسالی اون جامعه کشاورزی تحرک پیدا کرد، حرکت کرد که اون parched land، این هم لغت در واقع collocation مهمیه. parched land یعنی زمینی که از خشکی ترکیده، کرک خورده، ترک برداشته. parched land. revive یعنی حیات دوباره بخشیدن. ریشه این لغت مهمه، بعدن خواهیم خوند، از viv میاد یعنی زندگی. revive، survive، vital، vitamin، بعدن اینا رو خواهیم خوند. reviving the wilted crops، محصولات پژمرده شده. and bringing back hope to the farmers. Number 8. Obtain means to gain, to get something. به دست آوردن، کسب کردن. Example 1. After a series of difficult interviews, he was finally able to obtain the job. بعد از یه سری مصاحبه دشوار بالاخره تونست شغل رو به دست بیاره. Example 2. Through extensive research,
The scientists were finally able to obtain conclusive evidence supporting their hypothesis. Through extensive research، یعنی به وسیله تحقیقات گسترده، the scientists، دانشمندها were finally able to، نهایتاً قادر شدند به دست آوردن obtain conclusive evidence. این باز کالکیشن باحالیه، یعنی شواهد قطعی، شواهد در واقع با اطمینان supporting their hypothesis، که سپورت بکنند فرضیه هاشون رو، فرضیهشون رو. Number 9. Photosynthesis. Photosynthesis. The process of photosynthesis is used by plants and by trees and flowers to change oxygen into nutrients, as far as I know. Photosynthesis یعنی photosynthesis، لغت آسونیه. Example 1. Oxygen is a byproduct of photosynthesis process. Example 2. The lush greenery in the forest survives due to the constant process of photosynthesis. The lush greenery یعنی سبزی انبوه in the forest در جنگل survives ادامه حیات پیدا میکنه به دلیل فرایند constant همیشگی دائمی، فرایند دائمی photosynthesis. Number 10. Precipitation. Precipitation. Precipitation means rainfall, snowfall. It also means sedimentation. Sedimentation in the rivers, for example. ریزش، رسوب پیدا کردن، precipitation. Example 1. In the Pacific Northwest, high levels of precipitation ensures rich green plant life. یعنی در مناطق شمالی پاسیفیک، اقیانوس آرام، ریزش باران و برف زیاد، احتمالاً باران زیاد دیگه، تضمین میکنه زندگی گیاهی خیلی غنی و سبز رو. Example 2. After days of heavy clouds, the precipitation arrived, showering the parched earth with much needed rain. After days of heavy clouds, the precipitation arrived, یعنی بارش رسید، showering the parched earth و ریخت بر روی زمین خشکیده with much needed rain. عبارت قشنگیه. much needed یعنی به شدت ضروری، به شدت مورد نیاز. much needed rain. مثلا شما میتونید بگید much needed budget، بودجه ضروری. much needed news، اخباری که به شدت نیاز دارم بهش، اخبار خوب مثلا. خب بریم تمرینات درس 1 رو با هم دیگه انجام بدیم. اولش بهتر خودتون انجام بدید، بعدش بیاد با هم دیگه چک بکنیم. خب بریم شروع بکنیم. لغاتی که بهمون داده من از روی کتاب میخونم براتون. abundant، precipitation، cultivation، fertilize و photosynthesis هستش. Number 1. Through blank, green plants create organic materials with the help of chlorophyll. به وسیله جای خالی green plants، گیاهان سبز، create organic matters، ایجاد میکنند مواد ارگانیک رو با کمک کلروفیل. خب جواب چی هستش؟ واژه دیگه، photosynthesis. Number 2. The coastal city شهر ساحلی gets half its، دریافت میکنه نصف چیش رو during the rainy month of January, February and March. نصف چی رو دریافت میکنه در طول ماه‌های در واقع بارانی ژانویه و فوریه و مارچ؟ درسته، precipitation، بارشش رو.
3. Farmers use various methods of land. Farmers use various methods of land. چی؟ میگه کشاورزها استفاده میکنند از متدهای متنوعی از چی زمین؟ Cultivation، کاشت زمین. پس number 3, farmers use various methods of land cultivation. Number 4, when they heard the hull crack, وقتی شنیدند که حال به بدنه کشتی قایق گفته میشه. وقتی شنیدند که بدنه قایق یک کشتی ترک خورد، all but 2 of the sailors. all but 2. خیلی قشنگه این. همه به جز 2 تا. but اینجا به معنی except هستش. all but 2 of the sailors. همه به جز 2 نفر از ملوانها. جای خالی ship. درسته. abandoned the ship. And number 5, inexperienced gardeners, کشاورزان بی تجربه, may not realize, ممکن است تشخیص ندهند, نفهمند, how important it is, چقدر مهمه, that they, که اونها چیکار بکنند, their plants. Fertilize. Perfect. خب تمرین 2, TOEFL Prep 2. لغات رو داده و انتونیم یا اپوزیتشون رو داده, میگه مچ کن. خیلی ساده است. لغات اینا هستن: obtain, intensify, irrigation, aggregate, adversely. و اپوزیت هایی که باید باشون مچ کنیم: weaken، تضعیف کردن، separate، جدا کردن، separate فعل هستش، separate صفت هستش، جدا. توی متن درس توضیح دادم بهتون. lose، drainage، positively. خب بریم مچ کنیم. number 1, obtain، به دست آوردن، lose، از دست دادن. intensify، تشدید کردن، opposite، weaken، تضعیف کردن. irrigation، آبیاری کردن، opposite، drainage. drain یعنی آب چیزی رو کشیدن. شما مثلا توی ماشین لباسشوییتون هم drain میکنید آب رو. آب چیزی رو کشیدن میشه drainage. aggregate، تجمیعی. جدا جدا چی میشه؟ separate. و adversely یعنی negatively، اپوزیتش میشه positively. good job. خب پارت 3 تمرینات TOEFL Success هستش. یه متن داریم اینجا، با هم دیگه بخونیم و بررسیش بکنیم. لغات خیلی خوبی داره، عبارات خیلی خوبی داره، با هم دیگه یاد بگیریم. من از روی متن اول میخونم براتون. In countries like Niger and Mauritania, the cultivation of land has changed little in the past several centuries. میگه در کشورهایی مثل نیجر و موریتانی کاشت زمین، کشاورزی خیلی کم تغییر پیدا کرده. In the past several centuries، در طول چندین قرن اخیر. Additionally, these countries' monomodal rainfall pattern brings precipitation for only 3 months during the year. علاوه بر این الگوی بارش مونومودال یعنی یک گونه، یکسان، در یک بازه کوتاه. مونومودال یعنی در طول سال نیست، مثلا 2 ماه از سال فقط. Monomodal rainfall pattern brings precipitation، بارش، for only 3 months during the year، فقط برای 3 ماه در سال. As a result، در نتیجه food production doesn't nearly meet demand. food production، تولید غذا، تقریبا نمیتونه تقاضا رو پاسخ بده. meet demand، supply عرضه، demand تقاضا. meet demand یعنی در واقع تأمین اون نیاز و درخواست. Several agencies and organizations have intensified their efforts to increase the productivity of land in these countries. سازمان‌ها و آژانس‌های مختلف تشدید کردن تلاش‌هاشون رو
که افزایش بدند. To increase the productivity of land. باروری زمین رو، در واقع تولیدات زمین رو in these countries، در این کشورها. They have introduced new strains of seed. اونها معرفی کردند یا آورده اند new strains of seed. گونه های جدیدی از بذرها رو. seed یعنی بذر. strain یعنی گونه. فقط هم برای بذر استفاده نمیشه. شما مثلا برای ویروس هم میتونید بگید strain of virus. مثلا Omicron is a new strain of COVID virus. یک گونه جدیدی از ویروس کووید هستش. Improved irrigation techniques. تکنیک های بهبود یافته آبیاری. And introduced new methods of fertilization. کوددهی and soil management. و مدیریت خاک. With ample sunlight for photosynthesis. Ample sunlight. Sunlight یعنی نور آفتاب. Ample means more than enough. Sufficient. کافی. Ample sunlight. For photosynthesis and modern irrigation techniques و تکنیک های مدرن آبیاری. Sustainable farming techniques. Sustainable farming techniques. Sustainable لغت مهمیه. یعنی پایدار. یعنی یه چیزی که به محیط زیست آسیب نزنه و اینطوری باشه که قابل ادامه دادن در آینده هم باشه. مثلا sustainable growth. رشد پایدار. Sustainable farming techniques should allow farmers to boost تقویت کردن، بهبود بخشیدن, to boost aggregate production in order to meet demand, برای پاسخگویی به تقاضا. Still, هنوز crop revitalization احیاء محصولات. revitalization یکم پیش بهتون گفتم revive یعنی احیا کردن، زندگی دوباره بخشیدن. revitalize به همون مفهوم هستش. faces an unexpected adversary یک دشمن غیر منتظره داره. adversely یادتون هست گفتیم این یعنی دشمن. adversity و adversely یعنی بدبختی و به طور منفی. institutional incompetence یعنی بیکفایتی سازمانی دولتی. منظورش اینه که حکومت‌های این کشورهای ذره ایراد دارن. institutional incompetence where crop specialists have convinced individual farmers جاهایی که متخصصین در واقع محصولات کشاورزی have convinced متقاعد کردند individual farmers کشاورزهای تکی رو فرادار رو یعنی اونایی که تک نفره دارن کار میکنن to abandon که ترک بکنند old farming techniques in place of new که تکنیک های قدیم رو بذارن کنار و جدید رو بیارند. They can't readily یعنی easily خیلی غیر قشنگیه باز. They can't readily obtain با آسونی نمیتونن به دست بیارن. The governmental cooperation همکاری دولتی رو they need که نیاز دارن. The biggest hurdles بزرگترین موانع are political corruption هستند فساد سیاسی incompetence بیکفایتی بیلیاقتی and the absence of a marketing infrastructure و عدم حضور یک زیرساخت بازاریابی. The absence of a marketing infrastructure. The absence of. اینم باز اصطلاح قشنگی. بسیار خوب. 2 سوال داره که خیلی راحت خودتون میتونید جواب بدید و توی کتابتونم چک بکنید اما یه دور با هم دیگه مرور بکنیم سوال. Question 1. In this passage the word adversary is closest in meaning to friend, helper, enemy, leader. میدونید جواب دیگه. خیلی ساده enemy. و question 2. In the last paragraph the word they refers to در پاراگراف آخر they به چی اشاره میکنه؟ بریم ببینیم اینو. خب اینجا مشاهده میکنید they رو براتون هایلایت کردم.
جمله اینجوریه دیگه: where crop specialists have convinced individual farmers to abandon old farming techniques in place of new, they can't readily obtain دوتا دی داره they can't readily obtain the governmental cooperation they need. they اینجا به چی برمیگرده؟ اصولا سه تا در واقع اسم بیشتر نداریم دیگه اینجا، یا crop specialist یا farmers یا این دوتاست. خب که از بین این دوتا crop specialist اونا نمیتونن گاورنمنت رو در واقع متقاعد بکنن که چیز بکنه، کمک بکنه، همکاری بکنه. درس یک تموم شد. یه دور لغاتش رو مرور بکنید، درس رو دوباره نگاه بکنید، لطفاً سابسکرایب بکنید، لایک باتن رو بزنید، نوتیفیکیشن رو روشن بکنید، چون درس های دیگه هم خواهد اومد. امیدوارم مفید باشه. توی کامنت ها هم اگر نکته چیزی بود لطفاً اشاره بکنید که توی ویدیوهای بعدی بهش بیشتر دقت بکنم. آدیاس.